Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче Владимир Путин регионсен пуҫтарӑнса кайнӑ парӑмӗсене 2018-мӗш ҫулта пайӑн-пайӑн парса татасси пирки каланӑччӗ. Еплерех пулса пырӗ кӑҫал ҫак ӗҫ? Чӑваш Республикине мӗнле ҫӑмӑллӑхсем парӗ президент йышӑнӑвӗ? Ыйтусене Чӑваш Ен правительствин ҫак эрнере иртнӗ ларӑвӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева хыпарлать. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, реструктуризацине шута илмесӗр регионӑн 2022-мӗш ҫулччен 6 миллиард тенкӗ парса татмалла. Ҫӗршыври финанс министерствипе Чӑваш Ен правительстви тунӑ килӗшӳ тӑрӑх пӗтӗм парӑмпа республика ҫичӗ ҫултан татӑлмалла. Икӗ енлӗ килӗшӳ тухӑҫлӑ, регион 2018-2019 ҫулсенче 340 миллион тенкӗ перекетлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, укҫа-тенкӗпе республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртӗҫ. Пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантарасси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Нумай тӑрӑхра ҫак хушма пулӑшупа ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Программа мӗнле пурнӑҫланнипе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллаштарчӗ. Ӑна валли 2018-мӗш ҫулта республика хыснинчен 75 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен 57 миллионӗ ял тӑрӑхӗсенчи проектсене пурнӑҫа кӗртме. Республикӑра пурӑнакансем кӑҫал 210 проект хатӗрленӗ. Ырӑ пуҫарӑва ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен 70 проценчӗ хутшӑнӗ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килекен укҫан пархатарне Чӑваш Енри пур ял ҫыннисем те туйма пултараҫҫӗ. Халӑхӑн хӑйӗн ҫеҫ пуҫаруллӑрах пулмалла. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗршыв ертӳҫин суйлавӗ иртет. Раҫҫей Президенчӗн ятне халӑх татса парать. Унччен вара ертӳҫӗ пуканне йышӑнма хатӗррисем ӑмӑрту ирттереҫҫӗ, тӗрӗсрех каласан сасӑ пуҫтараҫҫӗ. Ытларах алӑ пустаракансем суйлав ят-сарне лекеҫҫӗ. Президент пуканне йышӑнас шухӑшлӑ пулнӑ 70 ҫынран ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ 16 ҫынна ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ, Владимир Жириновский тата Павел Грудинин, Патшалӑх Думинчи партисенчен тухнӑ май тӳрех суйлавӑн тӗп ят-сарне, списокне кӗреҫҫӗ. Ыттисен вара иккӗмӗш тапхӑр алӑ витӗр тухмалла. Вӗсен шутӗнче икӗ Владимир, Путин тата Михайлов. Уйрӑм ҫын пек хӑйсемшӗн сасӑ пуҫтараҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗр партирен мар, суйлава хӑйсем тӗллӗн хутшӑннӑ май сахалтан та 300 пин ҫынна алӑ пустармалла. Кирлинчен ытларах та пуҫтарнине кура Владимир Путинӑн регионсенчи штабӗсем сасӑ пуҫтарма пӑрахрӗҫ ӗнтӗ. Ку е вӑл парти ятӗнчен тухнӑ 12 ҫыннӑн ҫӗршер пин сасӑ пуҫтармалла пулнӑ. План тултарнӑ граждансен пуҫарулӑхӗ ятӗнчен хутшӑнакан Ксения Собчак тата Панулми Яблоко парти ятне хӳтӗлекен Григорий Явлинский штабӗсем те сас пуҫтарас ӗҫе чарнӑ. Вӗсем те виҫҫӗмӗш тапхӑра куҫаҫҫӗ. Раҫҫей ертӳҫи пулма ӗмӗтленекен ытти кандидатсен сас пухса ҫитермелӗх тата темиҫе кун пур-ха. Кӑрлачӑн 31-мӗшӗнче 18 сехетчен пухнӑ сасӑсене кӑна шута илеҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн суйлавне хатӗрленес енӗпе регионсенче те чылай ӗҫ тумалла. Халӗ ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ те саккунпа ҫирӗплетнӗ ятарлӑ йӗркепе ӗҫлет. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшне влаҫ органӗсем, политика партийӗсем, общество юхӑмӗсем те хатӗрленеҫҫӗ. Республикӑри лару-тӑрӑва тӗплӗнрех пӗлес тесе эпир Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссине ҫитсе килтӗмӗр. Ҫӗршыв Президенчӗн суйлав кунхине республикӑра 1162 суйлав участокӗ пулӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 15 участок больницӑсемпе следстви изоляторӗсенче ӗҫлӗ. Суйлав мӗнле иртнине онлайн мелӗпе те пӑхма пулать. Анчах та пысӑк участоксенче ҫеҫ. Сасӑлав кунхине пурӑнакан вырӑнта аякра пулсан нимӗнле йывӑрлӑх та сиксе тухмалла мар. Мӗншӗн тесен кашни суйлавҫӑн ҫӗршывӑн кирек хӑш регионӗнче те хӑй кӑмӑлне пӗлтерме ирӗк пур. 31 числаран районти избиратель комиссине кайса килсе заявлени ҫырма май пур. Хӑйсем кӑҫал суйлав кунӗнче пулас пирки унта пӗлтерсен вӗсене заявлени йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем вара суйлав кунне хӑйсем кӑҫал пулнӑ вырӑнӗнче суяма май килет вӗсен. Вӗсемсӗр пуҫне 25 февральтен суйлакансене суйлав участокне хӑйсем патӗнче суйлама заявлени ҫырма май килет. Если вӑл вӑхӑта та кайса килеймесен, пилӗк кун маларах суйлав кунӗн умӗнче хӑйсен суйлав участокне пырса заявлени ҫырма лекет. Суйлавсене МФЦ центра кайса пама май пур. Вӗсем кашни районтах пур. Унсӑр пуҫне кам государственный услугӑра зарегистрироваться тӑнӑ, электронный письмопа зарегистрироваться тӑрса заявлени ҫырма пулать. Анчах та заявление пӗр хутчен ҫеҫ ҫырма май пур. Енчен те эсир суйлав умӗн хӑвӑр шухӑша улӑштартӑр пулсан, суйлава регистраципе хутшӑнма пултаратӑр. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх суйлав комиссийӗн протоколӗсене алӑран ҫырма юрамасть. Ӑна принтерпа ҫеҫ пичетлеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ чи малтанах документсен копине тунӑ чухне йӑнӑшасран сыхланма пулӑшать. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗччен пур кандидатӑн та ҫӗршыври тӗп суйлав комиссине регистраци тумашкӑн документсем тӑратмалла. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче суйлав бюллетенӗсене камӑн ячӗсем кӗресси паллӑ пулӗ. Республика аталанӑвӗн пирвайхи пӗтӗмлетӗвӗсем пӗлтӗр инфляци хӑвӑртлӑхӗ чакнине кӑтартаҫҫӗ. Вӑл пӗрре тулли те 40 процентпа танлашнӑ. Ҫак ырӑ туртӑма кӑҫал та упраса хӑварма тӑрӑшмалла паллах. Лару-тӑрӑва алӑра ҫирӗп тытмашкӑн мӗн тумаллине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Апат-ҫимӗҫ хакӗсемпе Чӑваш Ен Атӑлҫире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Ку вара хаксене ӳстересрен, туянакансен кӗсйине ҫӳхетесрен сыхлать, терӗҫ ларура. Хамӑрта туса кӑларнӑ ӗҫме-ҫимене сутлӑха кӑларма пасарсем йӗркелени те аван пулӑшать. Ҫапла майпа Чӑваш Енри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫӗ те инфляцие чакарассинче пысӑк витӗм кӳрет. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑхӗнче сисчӗвленмелли сӑлтавсем те сахал мар. Калӑпӑр, выльӑх-чӗрлӗхе тӗрлӗ чиртен сыхласси. Сыснасене хур кӑтартма пултаракан Африка мурӗ кассӑн-кассӑн тӗрлӗ регионсене ҫитсе тухни самаях хӑратать. Ӑна хир сыснисем сарса ҫӳрени паллӑ. Ҫавна кура республикӑра хир сыснисене пӗтӗмпех тӗп тума пултараҫҫӗ-мӗн. Ку чиртен паянхи кун тӗлне эмел те, вакцина та шухӑшласа кӑларайман-ха. Ҫавӑнпа та Африка чумине, тепӗр майлӑ каласан, сыснасен хӑрушӑ чирне чи пӗлтерӗшли вӑхӑтра тупса палӑртасси. Ытларах чухне ҫак хӑрушӑ вирус хир сыснисем урлӑ куҫать. Ҫавӑнпа та республикӑра карантин тесе йышӑннӑ. Халӗ хир сыснисене тӗп тӑваҫҫӗ. Сыхланакан шар курмасть тесе вара ахальтен каламан. 2016 ҫулта асӑннӑ чире ҫӗршывӑн 26 регионӗнче тупса палӑртнӑ. Вӑл шутра пирӗн республикӑра та. Ерекен чирсенчен хӳтӗленес тӗлӗшпе ветеринари службисем ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Мӗнпур выльӑх йышне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпе регионта 160 пине яхӑн сысна пуҫне шута илнӗ. Телее, Африка мурӗ пирӗн республикӑра палӑрман. Анчах та пурпӗрех сыхӑ пулмалла, вӑхӑтра вакцинаци тата дезинфекци тумалла. Республикӑра кайӑк-кӗшӗкпе чӑх-чӗп те сахал мар. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 4 миллион яхӑн пуҫа шута илнӗ. Вӗсенчен 80 проценчӗ чӑх-чӗп ӗрчетекен предприятисенче. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ те кирек хӑш вӑхӑтра та сарӑлма пултарать. Нумаях пулмасть ӑна юнашар Тутар Республикинче тупса палӑртнӑ. Специалистсем кварталта пӗрре халӗ тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Выльӑха ерекен тепӗр амак вӑл – ящур вирусӗ. Ҫак усал чир пирӗн республикӑра 50 ҫул каялла харӑсах темиҫе районта анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Унтанпа вӑл палӑрман. Мӑйракаллӑ шултра выльӑха ерекен дерматит та хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ку инфекци ытларах ӗнесем ҫумне ҫулӑхать. Ӑна юн ӗмекен хурт-кӑпшанкӑ тата шӑнасем сараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак амак Пӑрачкав районӗнче анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Выльӑх шутне чакарса чире малалла сарӑлма паман. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов лару-тӑрӑва пурне те ҫирӗп сӑнаса тӑма хушрӗ. Кирлӗ мерӑсене тӳрех йышӑнмалла терӗ вӑл. Унсӑрӑн регионти выльӑх-чӗрлӗх отраслӗ самай шар курма пултарать. Федераци шутне кӗрекен Чӑваш Енри 328 ҫухрӑм ҫул-йӗрӗн халӗ ҫӗнӗ хуҫа. Регионти ҫулсен пахалӑхӗшӗн малашне Атӑлпа Вятка автоҫулӗсен управленийӗ яваплӑ. Ахаль ҫынсемпе машинӑпа чупакансемшӗн, паллах, ҫак ҫӗнӗлӗх ниме те пӗлтермест. Чи пахи ҫулӗсем таса та такӑр пулччӑр. Республика ертӳлӗхӗн вара ҫӗнӗ организаципе пӗрле ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеме тивет. Пӗрлехи утӑмсене палӑртма Михаил Игнатьев ҫул-йӗр пӑхса тӑракан управлени ертӳҫисемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Йышӑнӑва Федерацин ҫул-йӗр агентстви тунӑ. Ведомство Хусан хулинче вырнаҫнӑ. Вӑл регионти М7 тата А151 ҫул-йӗре тирпейлесе тӑрӗ. Федераци ҫулӗсен подрядчикӗ «Водорстрой» пулӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи тирпейлӗхе тытса тӑма техника ҫителӗклӗ. Атӑл-Вятску управдор организаци ертӳҫи Ильдар Мингазов регионпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине палӑртрӗ. Ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама нимӗн те чӑрмантармалла мар терӗ. Чӑваш Енри ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов каланӑ тӑрӑх, нормативпа килӗшсе тӑман ҫул-йӗре юсама 600 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Раҫҫей Президенчӗн хӑрушсӑр та паха ҫулсем проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал 77 асфальтлӑ ҫула ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫул-йӗр хуҫалӑхне 5 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ ҫул-йӗр организацийӗсен умӗнче тӗп тӗллев ҫулсене хӑрушсӑр тӑвасси. Ку чухне ҫул-йӗр инспекторӗсемпе те килӗштерсе ӗҫлемелле. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, юлашки вӑхӑтра ҫул ҫинче инкек шучӗ ӳснӗ. Ҫавна май ҫулсем ҫинче фото тата видеофиксаторсем ытларах лартмалла, палӑртрӗҫ ларура. Вӗсем аслӑ шкулта сессирен сессиччен мӗн тумалла тесе пуҫ ватмаҫҫӗ. Социаллӑ проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ форумсенче ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ, вун-вун ыркӑмӑллӑх акци ирттереҫҫӗ. Раҫҫей студенчӗсен кунӗнче Чӑваш Енри чи хастар ҫамрӑксем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Ун пирки Анастасия Алангина тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Чӑваш Енре 62 пин ытла студент ӑс пухать. Вӗсенчен ҫурри ытла аслӑ пӗлӳ илет. Ҫамрӑксене пахалӑхлӑ вӗренӳ пама патшалӑх ҫулсерен пысӑк тимлӗх уйӑрать. Культурӑпа искусство институтӗнче, калӑпӑр, пулас артистсем валли юрӑ-кӗвӗ класне, вӗренӳ театрне ҫӗнетнӗ. Юрӑ-ташӑ ӑстисем валли ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсене йӑлтах улӑштарнӑ. Республика бюджетӗнчен ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Студентсене уяв ячӗпе саламланӑ май вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Кудряшов пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫулсерен ӗҫ отрячӗсем тата ыркӑмӑллӑх организацийӗсем ӳснине палӑртрӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 50 пине яхӑн волонтер. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче ыркӑмӑллӑх ӗҫне халалланӑ икӗ проект Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ. Чӑваш Енри юн донорӗсем пуҫару пирки маларах куракансене пӗлтернӗччӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем юн паракансен станцине ытларах ҫамрӑксене ҫӳреме явӑҫтарасшӑн. Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗнче вӑй хуракан Людмила Алексеева вара ӗҫлекен яш-кӗрӗме хӑй ӗҫ вырӑнӗсенче пӗрле пухӑнса обществӑшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума хистет. Паянхи тӗлпулура та ҫамрӑксем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Вӗсем ҫынсене инкекре васкавлӑ пулӑшу пама вӗрентме те, йывӑр чирлекен ачасене пулӑшма та хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ проектсене ырларӗ, ҫамрӑксене вӑхӑта яланах усӑллӑ ирттерме, пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыма сунчӗ. Вӗренӳре те республикӑпа ҫӗршыв пурнӑҫӗнче хастар хӗрсемпе каччӑсене Михаил Игнатьев Тав хучӗсемпе тата ятарлӑ стипенди панине ӗнентерекен хутсемпе чысларӗ. Студентсен кунӗ умӗн тата тепӗр парне. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансен ӗҫӗпе Шупашкарти студентсене паллаштарчӗҫ. Пӗр эрнене пынӑ студентсен десанчӗ вӑхӑтӗнче ҫамрӑксене полици ӗҫченӗсен тивӗҫӗсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ, тӗрлӗ службӑра вӑй хуракансемпе ӗҫлесе курма та май пачӗҫ. Ҫак кунсенче студентсем полици ӗҫченӗсемпе тӗп хула урамӗсене хурала тухса курнӑ. Ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен уйрӑмра тимлекенсемпе те ҫӳренӗ. Ҫул-йӗр ҫинче пулса иртнӗ пӑтӑрмахсене тишкернӗ. Ҫулленех иртекен акцире Шупашкарти аслӑ вӗрентӳ ҫурчӗсенче тимлекенсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пулас юристсем те, журналистсем те, экономистсем те пур унта. Яваплӑ тытӑмра ӗҫлекенсем студентсене хӑйсен ӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ, кулленхи кун йӗркине каласа кӑтартаҫҫӗ. Акци вӗҫленнӗ май вара ҫамрӑксем хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне, мӗне вӗреннине, мӗн кӑмӑла кайнине уҫса параҫҫӗ. Кунта курни-илтни вара пурнӑҫра самаях пулӑшма пултарӗ, теҫҫӗ яшсемпе хӗрсем. Пӗлтӗрхи ҫакнашкал тӗлпулу хыҫҫӑн, сӑмахран, темиҫе ҫамрӑк хӑйӗн пурнӑҫне полици хӗсмечӗпе ҫыхӑнтарма шутланӑ. Ҫамрӑксене ҫар ӗҫӗпе паллаштарас, спортпа явӑҫтарас ҫитӗнекен ӑру Тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ пултӑр тесе республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавна май ҫулсеренех хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал та вӑл йӑлана кӗнӗ йӗркепе Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунӗ умӗн кӑрлачӑн 23-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн 23-мӗшӗччен иртет. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси сӑваплӑ тивӗҫ пулнине Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменне пуҫтарӑннисем аван пӗлеҫҫӗ. Хӑйсен вӑй-хӑвачӗпе пултарулӑхне вара кунсерен туптаса тӑраҫҫӗ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхне пирӗн республикӑра иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех ирттерме пуҫланӑ. Ырӑ йӑла яшсемпе хӗрсен патриотизм туйӑмне вӑйлатать, ӳсекен ӑрӑва сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслаштарать. Шупашкарти полици академине ҫӳрекенсем кунта пуҫтарӑннисене чӑннипех те тӗлӗнтерчӗҫ. Каччӑсемпе танах хӗрсем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫирӗп ҫан-ҫурӑмлӑ ҫамрӑксенчен кашниех хӑй пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарма шутлать. Мӗнех, ҫак анлӑ ҫула вӗсем такӑрлатма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Паян чӑнахах та пысӑк уяв. Паян уҫӑлчӗ хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗн мероприятийӗ. Пирӗн ку мероприятинче питӗ активно детско полицейский академи хутшӑнать кашни ҫулах. Мана ачасемпе выступать турӗҫ, кӗрешессен пек. Вӑл пӗр кунта пулакан япала мар, ҫавӑнпа та ӗҫлемелле. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртнӗ пысӑк уява тӗп хулара ӑс пухакан 500 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ Шупашкарта ҫеҫ мар, кашни районпа хулара иртет. Ун вӑхӑтӗнче спортпа ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвӗсем, лекцисемпе тӗлпулусем чылай пулӗҫ. Ҫавӑнпа та кашни ҫамрӑк хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме пултарӗ. Медицина. Медицина пулӑшӑвӗ тата та ҫывӑхрах пултӑр тесе Чӑваш Енре ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сыватмӑш уҫаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче 27 фельдшерпа акушер пункчӗ, 11 поликлиника хута кайнӑ. Вӑл шутра Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫӗкленӗ сыватмӑш та. Кӑҫал та тӗп хулара тӗрлӗ енлӗ медицина пулӑшӑвӗ паракан центр хӑпартаҫҫӗ. Асамат кӗперлӗ микрорайонта вара ҫак эрнере медицина центрӗ уҫӑлчӗ. Нумаях пулмасть ку тӑрӑхра ача пахчи хута кайнӑччӗ. Халӗ вара кунта пурӑнакан 5000 ҫынна, вӗсен шутӗнче 1200 ачана, пулӑшу пама хатӗр ҫӗнӗ сыватмӑш та пур. Хальхи самана таппипе сипленме май паракан хатӗрсем ҫителӗклӗ кунта. Чир-чӗре ҫийӗнчех тупса палӑртма та, вӑхӑтра кирлӗ пек юсама та май парӗ ҫакӑ. Сусӑр ачасем ҫитӗнтерекен ҫемьесене патшалӑх уйрӑмах тимлӗх уйӑрать. 2016-мӗш ҫултанпа Шупашкарти ачасен реабилитаци центрӗнче «Мобильлӗ бригада» проект пурнӑҫланать. Вӑл аякри ялсенче пурӑнакансене те кирлӗ пулӑшу пама майсем уҫать. Тухтӑрсемпе пӗрле Татьяна Раевская корреспондент та Ҫӗмӗрле районне ҫитсе килчӗ. Ҫӗмӗрле хулинче вырнаҫнӑ социаллӑ пулӑшу паракан центр кунсерен ку тӑрӑхра пурӑнакан йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтерет. Тӗп хуларан тухса ҫӳрекен бригада килессине пӗлсен сусӑр ачасем ҫитӗнтерекен ҫемьесем питӗ хӗпӗртенӗ. Малтанах вӗсем пирӗн патра 2017 ҫулта пулчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене вӑл ҫак япала питӗ килӗшрӗ. Эпир ҫавӑнпа та ҫак йӗркелесе янӑ йӑлана пӑсас мар тесе паянхи кун вӗсем тепре те ҫаврӑнса ҫитрӗҫ пирӗн пата. Мобильный бригада вӑл пирӗн ҫемьесемшӗн питӗ усӑллӑ, мӗншӗн тесен Чӑваш Республикин хулине Шупашкара ҫитме ҫемьесене районтан тата Ҫӗмӗрле хулинчен те питӗ йывӑр. Ачисене илсе ҫитерме те транспорт енчен те, укҫи-тенки енчен те. Женя Макаров пӗчӗкренпех Даун синдромӗпе чирлет. Шупашкартан килнӗ тухтӑрсене вӑл тӳрех палласа илчӗ. Иртнӗ кӗркунне ача тӗп хулари реабилитаци центрӗнче сипленнӗ. Унта ӑна питӗ килӗшнӗ. Эпир революционный центрта пултӑмӑр октябрь кунче, 9 октября пултӑмӑр унта. Вӑл гидромассажа юратсах чупса каятчӗ. ЛФК ҫӳрерӗмӗр физзарядкӑсем тукаласа, упражнени леш физкабинетсенче. Невропатолог, психолог, педиатр, социаллӑ педагог тата ытти специалистсем. Паян кунта килнисенчен кашниех тивӗҫлӗ пулӑшу илме пултарчӗ. Специалистсемпе чуна уҫса калаҫни те лӑплантарчӗ вӗсене. Паян пурте пӗрле пӑхрӑмӑр ачасене, хамӑрӑн рекомендацисене патӑмӑр. Мӗнле жалобӑсем пуррине ыйтса пӗлтӗмӗр. Вара хамӑрӑн центра сипленме килме чӗнтӗмӗр ӗнтӗ. Ӗҫ ӑнлантартӑмӑр, мӗнле документсемпе килмелле, мӗн тумалла. Хӑш-пӗр ачисене пӑхса паян леченисем те назначать турӑмӑр. Тухса ҫӳрекен бригада ӗҫченӗсем Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи 10 ытла ачана пулӑшу пачӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра тухтӑрсем Куславкка районне ҫитсе килме палӑртнӑ. Хальхи тата пулас пенсионерсене, амӑш капиталӗпе усӑ куракансене, ашшӗ-амӑшӗ кам иккенне тупса палӑртайман ачасене тивекен улшӑнусем пирки Раҫҫей Пенси фончӗн республикӑри уйрӑмӗнче калаҫрӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. 2018-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа страхлав пенсийӗн виҫи 3,7 процент ӳсет. Улшӑнусем республикӑра пурӑнакан 270 000 ытла ҫынна пырса тивӗҫ. Ҫак ӳстерӳ ӗҫлемен ҫынсене тивӗҫрӗ. Вӑтам ӳсӗм 457 тенкӗпе танлашрӗ. Пенсине ӳстернӗ хыҫҫӑн ватлӑхра илекен вӑтам пенси шайӗ 12 900 тенкӗпе танлашать. Ҫавӑн пекех эпир февраль уйӑхӗнчен федераллӑ ҫӑмӑллӑхсем илсе тӑракан, уйӑхсерен илсе тӑракан укҫа хакне 2% хӑпартма хатӗрленетпӗр. Апрель уйӑхӗнчен патшалӑх пенсийӗсене 4,1% хӑпартасси палӑрнӑ. Унсӑр пуҫне ӗҫлекен пенсионерсем августӑн пӗрремӗшӗнчен кашни ҫул виҫӗ коэффициент таран хӑпарт ӳстермелли. Пӗтӗмӗшле илсен вара Чӑваш Енри пенси фончӗн тӑкакӗсем 2018-мӗш ҫулта 60 миллиард тенкӗрен иртеҫҫӗ. Вӑл шутра страхлав пенсине тӳлеме 52 миллиард ытла пӑхса хунӑ. Кӑрлач уйӑхӗн пуҫламӑшӗнчен вӑя кӗнӗ тепӗр ҫӗнӗлӗх – амӑш капиталӗпе усӑ курмалли йӗрке. Аса илтеретпӗр, кӑҫал Владимир Путин сӗннипе асӑннӑ программӑна тепӗр 3 ҫула тӑснӑ. Халӗ ашшӗ-амӑшӗ ҫак укҫаран пепке ҫуралсанах ача садне ҫӳренӗшӗн тӳлеме пултарать. Шкулсенче хушма пӗлӳ илнишӗн, професси паракан вӑтам тата аслӑ шкулсенче вӗреннишӗн тӳлес тесен ача 3 ҫула ҫитессе кӗтмелле. Тата унсӑр пуҫне ҫак амӑш капиталӗн укҫипе ҫӗнӗлӗх вӑл. Кашни уйӑхра тӳлев тума йышӑннӑ. Хӑш ҫемьесенче пӗлтӗрхи иккӗмӗш кварталти пурӑнмалли укҫа шайӗнчен пӗрре тулли те 50-мӗшӗнчен пӗчӗкреххисене амӑш капиталӗн укҫине уйӑхсерен тӳлеме йышӑннӑ. Тепӗр ҫӗнӗ пенси ашшӗ-амӑшӗ паллӑ мар ачасене пырса тивӗ. Тепӗр майлӑ каласан, вӑрттӑн пӑрахса хӑварнӑ е урамра тупнӑ ачасем кӗреҫҫӗ кунта. 18 ҫул тултариччен вӗсем уйӑхсерен 10 068 тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра ҫакӑн пек 12 ачана шута илнӗ. Пенси тытӑмӗнчи ытти улшӑнусем пирки Раҫҫей Федерацийӗн Пенси фончӗн сайтӗнче вуласа е Пенси фончӗн районти уйрӑмӗсенче пӗлме пултаратӑр. Кӑшарни сивви хыҫҫӑн Чӑваш Ене юр-тӑман хупласа хучӗ. Пӗр талӑкра уйӑхри вӑтам виҫерен 3 хут ытларах юр ҫунӑ. Кӑнтӑр циклонӗ кӗҫнерни кунчченех хуҫаланчӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсен пайтах ӗҫлеме тиврӗ. Шупашкар хула администрацийӗнче ирттернӗ ларура та ҫак ыйту тӗп вырӑнта пулчӗ. Тӗп хулара вырсарникунтан пуҫласа 2000 ҫын тата 140 техника ҫулсене тасатать. Апла пулин те паян кунӗпе йывӑрлӑхсем сахал мар пулчӗҫ. Чылайӑшӗ ӗҫе вӑхӑтра ҫитеймен. Хулан тӗп урамӗсене юр кӗрчӗсенчен тасатнине курнӑ пулсан аякри районсенче лару-тӑру япӑхрахчӗ. Тротуарсем юрпа тулнӑран халӑха утма йывӑр килчӗ. Ҫынсем ҫул-йӗр службисен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗ ҫурт картишӗсене каҫчен тасатма шантарнӑччӗ. Пӑрлакран 636 тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ сапнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку енӗпе тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ. Ларура ҫитес вӗренӳ ҫулне хатӗрленесси пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал Шупашкарта 7500 ытла ача пӗрремӗш класа кайӗ. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 400 ача ытларах парта хушшине ларӗ. Ҫавна май улттӑмӗш, 56-мӗш тата 59-мӗш шкулсенче хушма классем йӗркелеме тивӗ. Кӑрлач вӗҫӗнчен ашшӗ-амӑшӗнчен ачисене шкула йышӑнма ыйтса ҫырнӑ хутсем илме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсене регистраци вырӑнӗпе палӑртнӑ шкула патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗ урлӑ е пӗлӳ ҫуртне пырса памалла. Пропискӑпа ҫирӗплетнӗ вырӑнта вӗренес килмесен утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ачасене шкулта юлнӑ вырӑнсене йышӑнма пуҫлӗҫ. Пӗрисем ярӑнма, теприсем пулӑ тытма. Хӗллехи вӑхӑтра ачасем те, аслисем те пӑр ҫине туртӑнаҫҫӗ. Анчах та йӗркене пӑхӑнманни час-часах инкекпе вӗҫленме пултарать. Сывлӑхшӑн та, пурнӑҫшӑн та хӑрушлӑх тухса тӑнине чылайӑшӗ ӑнланать, анчах та ҫавах ҫӑлавҫӑсен асӑрхаттарнине шута хумасть. Пӑр айне анса каяс хӑрушлӑх пирки ҫӑлавҫӑсен пулӑшсене аса илтерсех тӑма тивет. Ҫакнашкал рейдра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Шыв-шурпа ҫулла ҫеҫ мар, хӗллехи вӑхӑтра та асӑрхануллӑ пулмалла. Шартлама сивӗсем тӑнӑ хыҫҫӑн пӑр ҫирӗп пек туйӑнать, анчах та ку ултавлӑ. Пӗр утӑм унталла е кунталла тусанах инкеке лекме пулать. Пӑр хулӑнӑшӗ пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Шыв хытӑ юхакан е тапса тӑракан ҫӑлкуҫ вырӑнӗсенче вӑл питӗ ҫӳхе. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Пӑтӑрмахсен тӗп сӑлтавӗ пӑр ҫирӗплӗхӗ тата пысӑках мар лаптӑкра ҫынсем чылайӑн пухӑнни. Сами основные правила, которые мы... Чи кирли пулӑҫӑсен хӑйсен хӑрушсӑрлӑхне малти вырӑна хумалла. Кашнинех хӑйпе пӗрле ҫӑлав хатӗрӗ пулмалла. Юр, ҫумӑр ҫунӑ вӑхӑтра тӗтреллӗ ҫанталӑкра пӑр ҫине кӗме юрамасть. Инкеке лекес пулсан е ҫакӑн пек лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫынна курсан тӑхтаса тӑмасӑрах 01 е 112 телефонпа шӑнкӑравламалла. Кунсерен пӗтӗм республикипех ятарлӑ инспекторсем ҫул ҫӳреве тухаҫҫӗ. Брошюрӑсем валеҫсе пани пӑр ҫинче мӗнлерех тытмаллине ҫине-ҫинех аса илтерни усӑсӑр мар. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру пулман. Ку ӗҫре вара ҫӑлавҫӑсене нимӗнле чӑрмавран та хӑраман аэроҫуна пулӑшать. Ятарлӑ карап шывран та, юртан та хӑрамасть. Кирек епле ҫанталӑкра та кӗске вӑхӑтра палӑртнӑ вырӑна ҫитме пулӑшать. Харӑсах унта ултӑ ҫын вырнаҫать. Тӗлӗнтермӗш ҫунана Саратовран кӳрсе килнӗ. Хальлӗхе кун пеккине ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ лешӗнче те шухӑшласа кӑларайман-ха. Ҫак кунсенче Чӑваш театрӗ 100 ҫул тултарать. Хальхилле каласан, ӗҫлӗ Хӗрлӗ Ялав орденлӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ. Унӑн кун-ҫулӗ шӑп та шай пӗр ӗмӗр каялла Хусанта пуҫланнӑ. Акӑ Хыпарӑн черетлӗ номерӗнче чӑвашсен тӗп театрӗнче тӗрлӗ ҫулсенче тӑрӑшнӑ ӑстасене аса илеҫҫӗ. Халӑх юратакан театр 95 ҫула ҫитнине тин ҫеҫ уявланӑ пекчӗ. Акӑ пилӗк ҫул сисӗнмесӗрех иртсе кайрӗ, каласа кӑтартать театрӑн илемлӗх ертӳҫи, СССР халӑх артисчӗ, Раҫҫейри театрсен «Ылтӑн маска» наци премийӗн лауреачӗ Валерий Яковлев. Хыпарӑн эрнекунхи номерӗнче чӑвашсен тӗп театрӗ ҫинчен нумай ҫырнӑ. Кунта иртни те, паянхи те, пуласлӑх ҫинчен шухӑшлани те. Хаҫатра ҫырнине вуласан чӑваш театрӗн ӗмӗрхи кун-ҫулӗ тата та уҫӑмлӑрах курӑнса каять. Чӑваш театрӗн 100 ҫулне халалланӑ пысӑк уяв каҫӗ вара ҫитес ытларикун Кӑрлачӑн 30-мӗшӗнче пулать. Наци телекуравӗ ӑна ӳкерсе илсе сире те кӑтартма палӑртать. Чӑваш Енре 40 пине яхӑн тутар пурӑнать. Ытларахӑшӗ Патӑрьел, Комсомольски, Йӗпреҫ, Куславкка, Шӑмӑршӑ тата Елчӗк районӗсенче. Хурӑнташлӑ халӑхӑн сумлӑ уявӗсенчен пӗри авалтан ирттерекен Сабантуй. Кӑҫал вӑл Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра пулӗ. Уява Российӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен хӑнасем килсе ҫитмелле. Йӗркелӳ ыйтӑвӗсене сӳтсе явма Чӑваш Ене Тутарстанран хӑнасем килсе кайрӗҫ. Вӗсемпе Мальвина Петрова корреспондент та тӗл пулчӗ. Пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ Раҫҫей анлӑшне ҫулсерен сухалать. Мускавран пуҫласа Крым тата Байкал таран кӗрлеттернӗ уяв йӑхташӑмӑрсене пӗр тымартан пулнине асра тытма, уйӑракан ҫухрӑмсене кура мар пӗр чӑмӑрта пулма пулӑшать. Ҫавнашкалах уяв йӗркелеҫҫӗ кӳршӗлле пурӑнакан тутарсем те. Тутарсен чи чаплӑ праздникӗ вӑл Сабантуй халӑх праздникӗ. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн тутарсен вӑл федераль Сабантуй пур и ял ҫинче иртекен Сабантуй пур. Российӑн урӑх хулисенче иртсе кайрӗ вӑл. Тюмень, Красноярск, Астрахань, потом Атӑл тӑрӑхӗнче пирӗн Ульяновск, потом Ижевск, Йошкар-Ола хулисенче иртсе кайрӗ ӗнтӗ. Атӑл тӑрӑхӗнче пӗр пирӗн Шупашкарта иртмен. 17 хула витӗр тухнӑ уява тутарсем кӑҫал шӗкӗр Шупашкарта палӑртма шутланӑ. Хусантан 350, Нижнекамскран 200, ытти тӑрӑхри тутарсен 500 ҫынпа танлашакан ушкӑнӗсем килсе ҫитӗҫ. Чӑваш Ен вӗсене Республика кунӗ патшалӑх уявӗ хыҫҫӑнах тепӗр икӗ эрнере хапӑлама хатӗр пулать терӗҫ паянхи тӗлпулура. Утӑ уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен хӑнасен те кучченеҫ хатӗрлемелӗх вӑхӑт пур. Чӑваш Республикинчи тутарсен пысӑк йышӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнче тӗпленнӗ. Унти район хаҫачӗ те икӗ чӗлхепе чӑвашла тата тутарла тухса тӑрать. «Авангардӑн» черетлӗ номерӗ хӑйсен чаплӑ ентешӗ Тутарстан паллӑ ҫыравҫи Фатхи Бурнаш ҫинчен каласа кӑтартать. Вӑл Хирти Пикшик ялӗнче 120 ҫул каялла ҫуралнӑ. Паллӑ куна халалласа ҫыравҫӑ ҫитӗннӗ ҫурт умне палӑк лартнӑ. Фатхи Бурнаш кун-ҫулӗ тикӗс килмен иккен. Иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш-40-мӗш ҫулӗсенчи репресси ахӑр самани татнӑ унӑн пурнӑҫне. Ӑста ҫыравҫӑ куҫарура та палӑрнӑ. Калӑпӑр Пушкинӑн Евгений Онегинне тутар вулаканӗ патне тӑван чӗлхепе шӑпах вӑл ҫитернӗ. Чӑваш Енри халӑх пӗрлешӗвӗсем Раҫҫей Президенчӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Пурӗ 16 проект, 21 миллион тенкӗлӗх. Чи сумлисенчен пӗри Чӑваш наци конгресӗн тӗрлӗ халӑхсен культурине аталантарас тӗллевлӗ проекчӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртсе конгресс хастарӗсемпе чӑваш культурипе ӳнер ӑстисем тӗрлӗ регионти йӑхташсем патне ҫитсе туслӑ ҫыхӑнусене вӑйлатмалла. Эрнекун пӗрремӗш ҫулҫӳрев пуҫланчӗ те. Пысӑк йыш Питӗр хулинчи чӑвашсем патне тухса кайрӗ. Делегацире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пур. Ҫитес кӑларӑмсенче эпир вӗсем хатӗрленӗ материалсемпе сире паллаштарӑпӑр. Россия Президенчӗн грантне ҫӗнсе илнӗ тепӗр проект Шупашкарти Асамат кӗперӗ курав центрӗ хатӗрленӗскер. Грант шучӗпе паракан 1 миллион тенке яхӑн укҫана мӗнле усӑ курма палӑртаҫҫӗ кунта? Халех каласа кӑтартатпӑр. Чӑвашран тухнӑ Раҫҫейӗпе палӑрнӑ тӗнчен искусствине, культурине, наукине пысӑк тӳпе хӑварнӑ ентешсен ячӗсем яланах хӑлхара янраҫҫӗ. Максим Михайлов, Надежда Павлова, Моисей Спиридонов тата ыттисем те. Пурне те асӑнас пулсан кӑна кун иртсе каять. Ҫавна кура Чӑваш Ен сӑнӗсем проекта тӑвакансем 20 ҫынна суйласа ҫакӑн пек ӳкерчӗклӗ илемлӗ хушма кӑларӑм калӑпланӑ. Ачасем коридор тӑрӑх уҫӑлса ҫӳренӗ чухне те хӑйсен Чӑваш Енри паттӑр пултаруллӑ паттӑр ҫынсем ҫинчен паллашса пырӗҫ, вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсемпе паллашӗҫ, ҫавӑн пекех вӗсен пултаруллӑ ӗҫӗсемпе паллашӗҫ, пӗр-пӗрне каласа парӗҫ. Учительсемпе, тен, тупӑшма та пултарӗҫ вӗсем халь ҫакӑн пек паллӑ ҫынсем ҫинчен тӗплӗнрех паллашса пырса. Урокра ҫеҫ мар-ҫке, перемена вӑхӑтӗнче те вӗсем халӗ вӗренеҫҫӗ. Вуласа пӗлнине вара ҫийӗнчех тӗрӗслеме пулать. Автомата хӑҫан тунине ҫыхӑнтарма пулатпӑр, ӗҫ вӑхӑчӗсене кӑтартма пултаратпӑр хӑш тӗлсене. Спутник пӗрремӗш хӑҫан вӗҫнине тума пултаратпӑр, хӑҫан шкулсем аталанса кайнине пултаратпӑр, пӗлме пултаратпӑр. Вара ҫаксене ҫыхӑнтарсан пире планшет тӗрӗслет. Тӗрӗс турӑмӑр, тӗрӗс мар-и? Ку методика питӗ лайӑх ман шутпа. Мӗншӗн тесессӗн халь пӗтӗм ача интернет ӑшӗнче. Пурин те планшетсем, телефонсем пур. И вӑл питӗ усӑллӑ. усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн ачасем халь кӗнеке патне питех ҫӳремеҫҫӗ пек тесе калас. Выля-выля вӗренме, чаплӑ ентешсене пӗлме пулӑшакан кӑсӑклӑ вӑййа кӗҫӗн, вӑтам, аслӑ классем валли уйрӑм хӑнӑхтарусем кӗртнӗ. Ачасем валли шутласа кӑларнӑ, аслисене кӑсӑклантарнӑ. Планшетран вӗрентекенсем тӳрех хӑпаймарӗҫ. Андриян Николаевӑн пӗрремӗш вӗҫевӗ, Иоаким Максимов-Кошкинский никӗсленӗ чӑвашсен пӗрремӗш театрӗ, Европӑри мӗнпур ҫӗршыв пӗлекен Геннадий Айхи пултарулӑхӗ пирки шӗкӗлчесе тухнӑ хыҫҫӑн ачасен хӑйсен тӑван тавралӑхӗнчен тухнӑ ентешӗсем ҫинчен презентаци хатӗрлемелле. Чи ӑнӑҫлисене дисксене ҫыртарса шкулсене ӑсатӗҫ. Ҫапла вӗсем те тӑван халӑхӑн мухтавлӑ историне хӑйсен пӗчӗк тӳпине хывма пултарӗҫ. Наци телекуравӗ те тӑван халӑхӑн кун-ҫулне, йӑли-йӗркине аталантарас, чаплӑ ҫынсене асра тытас тесе тӑрӑшать. Малашне те пӗрле пуласса шанса тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.